Smith antifagach na gaelge daintas dalti ir bunscoil na hairn. Tarlín sé go minic mín cinti dainte ar son dalti dara le bhéal agus ní bhí aon ionchur ag dalti dara le bhéal sna cinti sin agus tá lán fibanna ann leis an gcórsa dachas dara le bhéal agus tá bhín lán dalti faoi bhrú agus faoi stiós mé eile ar an áirteist agus an chórsa AO agus is iad na dalti atá ag tuair faoi na scrúdaithe agus ag freastal ar na scoil agus is cear go mac go chu faoi na rudaí atá siad ag plé le lága le. Bí a ghlach a páirte sa phobal, bí a dangháil le dána dí, bí a dangháil le cuir lena naltaí de scoilte, bí a dangháil le hintas daltaí dara le bhéal na hÉireann. Tá gotha agat agus bí cinnte do thuairmí agus dógá a chur chun cín. I chas sé thar a bheith tábhatach agus tá gotha ag daltaí inis na le hinta seo. An cáb ainn sé fearlam ná jiu-jitsu. Thosaigh mé é timpa gá mlín ó féin, chuna ealaíon cuairc atá ann, agus tá sé bunathe ar tríd ar an talamh agus tú féin cosint sin an chuna aimimis mó, níl na focail agam le chur síos air. Is íhan lem an camaraderí atar an rang, ní bhíon deis agam leabhart le daoine de aonis aon áit eile. Ní a go bháin gcuim é leabhart lo agus cáir loch bíam ag foghlaim ó freisin na daoine sinna. Ní a bháin is club jiu-jitsu, is iri an saol tá sé ná foghlaim chunas cairda dhéanamh agus bíonn tú ná foghlaim óna dathaí, tá mé dáil cosúcht don todhchaí se. Bhuaileam Chris Dubh agus is bhuaileam bheith in ann dul aon áit leis an jiu-jitsu, le dogaí an Austráil agus foghlaim jiu-jitsu nó dogaí an Brazil agus foghlaim jiu-jitsu agus fir mar sin. Is dócha sna Oscars an bliain seo bhí go leor daoine agus scannamacha ar nócha anún mithe. Agus bhí sé sin do chreite le eáil le haid éan mar tír. Mar is tír an bheag muid agus mar sin le a bheith animníthe sna Oscars lena daoine agus an Colleen Kuhn ó mé scon an lá gaeilge a bhí an tá sé do chreite le é eáil. Thug sé spreagad dom. Is post snab cínte é, so tá a athair mar níl sé sin go má sílam go bhéar le mé bheith ime doctor na rud éigen mar sin. Ach níl. Táiste an coid na appanna man thuú seo do lom mar Snapchat mar hapla. Ach tá chofla ní maiilem rábharraic mar TikTok mar hapla, Tá mé gafa leis cem é a bhhailide sin ceim rábharraic dáir. Is ab inta chan dúlach é mar tá sé cú éca fi an na eileir, just ce tú scóil agus tá chumdaíón le áhar nu a fásta. Léidir am ceim mar TikTok gahla. In amanana níl seach ar bhhain ach in amanana is féidir leis bei suas go dtíthart fa sé ar an ab nuir á heasta sin ará ag áard. Fui láir mé ar fáilú agus just bíon crack agam bún tú le go láirdaíní áisna éagsúla le grúpaí móra bhfuil teanga a éagsúil acu agus just is deas é bhil le cultúir nu agus relagún a hiig an gur go leir fibanna ann le na imricha go teach an tíir agus tu leir foréige ann i gcuine daoine na imricha go thagan an tíir eile bhíúpla mórisiúla ar siúil ar seáí chuin agus ce mé is fu ag an biogus féile am dul chuig na mórisiúí seo agus mó portí aanamh chun ceú mo coglaí mar chu mo cóide iad agus bud tábhatu éadm bhfuil mó coglaí mo cóide le sabáilte bhil tanmh bun tocuás ar agus bhfuil fáilte ar gachtain na teachanseo. Ceap an defna go sé am tá dochas armmanis tá mé treis leir na cóide agus tá siad ráige stop go leir na ruí seo agus ceapan bhfuil daoine féilmanis ná ítan an fáibh agus just. Tá agan joy an air seachas ní tá teach.